probinsya naman Canalbay, nagkapirang grupo ang nagbale sa coconut milk extracting contest. Makalumang paagi ininim pagkudkod, ginamit kan mga nagbale. Ang mga may pinakadakol na nakudkod as in na extract na gata ang naging angat sa kompetisyon. Dalanon tayo ni sa storya ni Sean Andes. Tunay ng God na tree of life ang nyog. Haros bilog na parte kay akaini na papakinabangan. Saro na nga ni dyan ang coconut milk o gata. Ang mga Bicolano, paborito ng God na haluanin gata ang mga putahing pigluluto. Kaya naman sa ika-anong na pagkakataon, ipinamalas kan mga Bicolano ang saindang tibay sa pagkudkod sa kinundusir na coconut milk extracting kasuudma sa syudad ng Legazpi. Digdi, ipinahiling kan mga nagpartisipar ang suanay na paagi ng pagkudkod kung sain mano-manong pigkukudkod ang nyog asing dain nagagamit ng kuryente. Magin sa pagpaga ng gata, todo bigay man ang mga nagpartisipar. Para po ito ma-preserve ang ating kultura, ang ating pagluto na tayo'y nagkukudkod sa Bicol, kinukudkod. So yun ang pag-extract ng coconut using bare hands and mayroon tayong kudkudan na it is done manually. At saka ito naman, itong event naman ito is one way to showcase camaraderie and magkaroon ng good sportsmanship among the competing teams. Nasungkit kang grupo hali sa Barangay Banyo ang kampyonato sa Kudkudan 2013. Sinda kaya ang may pinakadakul na nakudkud na sina-extract na gata. Dugang nakaugmahan man sa mga nagbale asin mga nagdalan anman iba-ibang pakawat na ipighanda kan mga organizers. Moderno naman ang panahon, alaga dapat liwat rumdumon asin tawan importansya ang mga simpleng bagay na parte kang kulturang Bicol nun. Ako si Sean Andes, maray na aga, kapamilya. Yun, bago kita dito sa masunod tong istorya, ara mo isa sa kuya bilang medyo nasa pagitna kang edad kang mga taong niya na panahon, may hiling tadig di yung mga kapamilya na talagang kaipuhan manggiraray talagang balikan ta itong mga kaugalian, lalo na nadakol mga distractions ang sa tuyang mga kahubinan gonya na mga hobbies. Para ipahiling sa inda kasi masakit itong pag-abot kang panahon haputon ninda. Ano yung pag-good-good? Ano yung turo gata. Yan yung challenge na inaapod. Anong mahapot sinda kung ano ini? Pero sa paagi kang mga activities na ini, and of course, itong mga turista nga nagpapasiring dili sa Bicol, naaraman ninda, nagkakaigwasin ng ideya kung paano ginigibo itong mga dating kaugalian. Saka talagang, kumbaga, fresh mang giraray ining kultura ta, as in, nadadagdagan pa nga ining spice eh. As in, yes. Kada ko mga activities na nilalaganin mga twist, aro ka itong chili viand contest naman. Eating contest, oh, yes. Diba? Tapos ngunya naman, pag-kudkudnin gata. And sinasabi tadig din na nagiging, anong tawag siyan, buhay ang satuyang yes, kultura. Yes, tama. Oo, and yun nga, iba ko lang siguro mga kaakian ang gusto tang, kung bako sana sa inda, gusto tayo ining i-share, kundi para naman sa mga turista na hali pa sa ibang bansa, na talagang nagdadayo pa digdi sa Albay, tanga nilang makadalanin mga arog kaya ng mga yes, aktibidad. Kaya naman, yan, dapat buhay na buhay mangyarayan sa tuyang kultura. Bako lang sa tuya, kundi i-share taman sa ibang kultura. So aside from sili, na talagang distado. Aside from pili. Sili as parang major ingredient na nagpapasiram sa mga kakano ka mga Bicolano. Sa ating mga turista, coconut milk o gata, isa rin yan sa mga talagang sikreto kung bakit masasarap ang pagkaing Bicolano.